Mas Ceci. Oh, Mas Ceci. Nggih. Kebahagiaan yang aturang semua. Asapunika taler ring para yowana, para pecalang, lan krama sareng sami. Titiang krama banjar titiang niki dumangdane Ida Betara prasida nodia nyekala riki ring Pura Prajapati Samuan. Ratu Ida Dane Samian, menawita ring sajeroning titiang nyanggra kawentenan pangrauh Ratu Ida Dane Samian, wenten sane nenten manut ring arsa. Menawita ring sajeroning semu semita utawi kawentenan genah titiang niki sane kosek, titiang nunas mangdane Ratu Ida Dane ledang ngaksamayang lan ngampurayang. Inggih Ratu Ida Dane Samian, mangdane mapaletan pamargi riki ring duur, riantukan sampun kosek pisan. Risampun Ida Betara malinggih riki ring parhyangan Pura Prajapati, titiang nunas panjak Ida Betara saking Seribu Pati sane makta prani, titiang nunas ledang kagenahan dumun rika ring jeroan ring luur. Selanturnyane titiang nunas mangdane ledang Ratu masanaken dumun jebos. Malih pisan atur titiang ring panjak Ida Betara saking Seribu Pati, ledang rauhin titiang ring sisi baler palinggih. Wenten boga samatra sane jagi katur pinaka pangaksaman titiang saking krama banjar adat Samuan Tawar. Inggih wantah sapunika sane prasida katur, kirang langkungnyane titiang nunas geng rena sinampura. Inggih puput. Udang tepung. Wit. Ayam sisip, lindung goreng. Lindung goreng. Yang putus akhirnya. Bersama plecing, kacang saur, telur asin. Oh, putus kan? Bodah saur tuh, Liun. Mang, mang, mang. Samuan, Samuan bergetar, Samuan. Gesek nih. Apa ngejar? Nika sampun tunas titiang, nika pun titiang suksma banget. Mangkin munggah malih wonten ring Ida Betara sane ninggal ring Pura Luhur Puncak Resi. Mangkin durus munggah. Nah, pamekas ring pidabdab, ring parilaksana sane kapidabdab kalaksanayang. Pelecing, cumi, telur asin, sate, sama belut. Cumi namanya. Punika taler tetingkahanipun i alas. Punika taler daging isinnyane makasami. Raja. Swastiastu. Mapan ana yen ira para ngulati kang suda manut marekanan jagat Indra. Inggih titiang ring pangayah sané wénten ring jaba tengah durus ngranjing ka luhur. Tunas ayah-ayah jagi ngilénin padudusan. Santukan makéh aét upakara. Durus. Bapak Désa, udah ya, Mas Tirta, nih. Buka pangajak. Bapak Désa, lebah ya, Pak Ler. Rara sungsung bunut sambil ngayah. Makang raga segar. Dané jero mangku mangda mriki. Ring genah titiang matur ring pawedan. Tunas titiang malih pangayah ngamargiang padudusan ring Betara ring Pucak Resi. Tunas titiang pangayah malih. Pangayah sekaa truna dados nggih, sekaa truni dados. Nggih, petani nggih. Gitu. Pikayunan Ida Sang Arjuna duaning Tan handa katon toma saking mrega matera sanunggaling nira. Nénten pesan punika kapanggih. Asui swacita Sang Arjuna. Dadosnyané sué pisan pikayunan Idané sungsut kadi Sang Arjuna. Utamane saking samuan, titiang nunas mangdane malih jebos, genah ngaturang bakti, genah ring jaba tengah, nggih. Ratu Ida Dané, punika wau tari wali. Baris Giri Bandana saking Désa Adat Petang. Nunas tepuk tangan, Ratu Ida Dané. Inggih, malih pisan titiang aturang suksma banget pisan antuk ayah-ayahan Ratu Ida Dané seka tari baris Giri Bandana saking Adat Petang nyangkepin pamargi karya ngundang linggih titiang niki ring Pura Prajapati. Inggih, suksma. Déning jangkung sareng sami mangda wénten upangga nggih. Ring pelinggih-pelinggih sami mangda wénten ring jaba, ring ajeng Ida Betara Tapakan, ring ajeng paruman, kala niki ring ajeng panggungan jeroan nggih. Upangga nggih. Masih sing mikir. Yén suba ngayah, milih-milih ngayah. Kena Ida Dané taler kalungayang nika ring pandiran. Muga selaras wénten titiang iriki. Iring andiringe sapu margan ida. Mangga bangsa. Mangkin ring Nggih, lantur mangkin gelar sanga taler wénten ring Sor Surya, durus. Nggih, sampun mangkin Segahan Agung. Nggih, lantur mangkin pagenian, taler wénten ring Sor Surya. Durus pagenian. Taler caru sané wénten ring Taman Beji. Ring ajeng Ida Betara Tapakan nggih, sané balér. Dané jero mangku durus matangi. Nggih, durung mangku désa nggih, balér kéwanten. Nggih, sampun. Panyejeg lan pangeteg. Ayo balida munggah ring ajeng Padmasana nggih, ring bebangkit, ring laplapan asana. Sané maraga suci, sané subakti ring titiang. Majeng Ida Hyang Widhi Wasa, sapisan niki makacina iraga sagilik saguluk niki. Yan ten sagilik saguluk menawi nénten prasida jagi ngamargiang yadnya utama sakadi mangkin puniki. Nah, nika makawanan titiang pinaka muda ring jagat Badung, sapisan pinaka guru sesa jagat Badung, marasa gargita manah titiang, mangda tetep kadi asapuniki nglantur niki. Nglantur, nglantur pamargin Ida Sang Sami ring sajeroning napi sa wénten pamargi yadnya iraga niki ring jagat Samuan. Nah, titiang ring tempat kalasan becik puniki menawi nénten makéh matur, riantukan pamargin titiang akéh mangkin niki. Ya, nanging titiang masampura ping banget menawi ring sajeroning pamargin titiang. Mudah-mudahan wénten program malih, program-program terus akan berlanjut, malih di dalam waktu dekat wénten program beasiswa untuk anak SMA dan perguruan tinggi ring Badung puniki. Banyak program kadi asapuniki, sagilik saguluk. Siap napi ten? Inggih. Wantah kadi asapunika atur titiang ring kalasan becik puniki. Janten sampun ring sajeroning atur titiang ring kalasan becik puniki wénten kakirangan, menawi titiang nglungsur pangampura ping banget. Maka wasana ngatur, puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Ini ajeng titiang aturang suksma ring Bapak Bupati sareng Ibu sané sampun ledang rauh titiang ring rahina mangkin. Sapunika taler nayaka praja sareng sami, jagat Badung sané sampun prasida ngrauhin titiang. Titiang angganing krama banjar adat Samuan, Bapak Bupati sareng Ibu niki wantah ngatur parama suksma, pisan antuk bantuan dari Bapak Bupati. Mugi wastu ring wekasan wénten pamargi-pamargi titiang niki ring krama banjar adat Samuan, mangdané katur malih bantuan saking Bapak Bupati. Inggih wantah sapunika Bapak Bupati, sané prasida katur, kirang langkungné titiang nunas geng rena sinampura. Inggih, suksma. Persiapan, persiapan, persiapan untuk Panitia Majeng Palungguh Kabupaten Badung Jagat Badung, miwah nayaka praja sané sampun prasida rauh. Amplop ini jago aja dong, ya. Ini Nyoman. Nyoman. Durus panjak Ida Betara sané wau mangkin, wau mangkin durus genah sapunapi ring ajeng ring nglantur ring genah puniki. Yang pada duduk nih tadi. Yang duduk-duduk nih tadi. Ibu mangku sané wénten ring ajeng ring durus buka bakti saha pejati. Ngenahang soda batu pejati pada Ida Betara. Mangda ngenahang ring ajeng dados, ring lap-lapan dados, ring ajeng Ida Betara. Tunastikang lantur ayah-ayah ini ngenahang pejati soda rauh daging ngasek. Nah, irika raris Ida Sang Arjuna kapawisikin mungguing tata titi pacang nglarang sanjatané punika maduluran sabda makasami. Kereta samaya Dadi suksma Batara Siwa. Tepat kadi sapunika. Inggih, kadi menika pariwara utawi aturaning titiang inggih dana punia kupon berhadiah rahina mangkin. Nggih, risampun ping tiga meter mangkin ke panggungan jaba. Nggih, salar dumun. Salar, salar. Nggih, jaga wonten dumun, salar. Nggih, ilang-ilang. Durus seluruh ring panggungan jaba. Nggih. Tedung ini ungkur niki tedung. Ini buka tuh. Buka tuh. Iya, betul, bunga. Tidak perlukan tenaga lanang. Ambil lima, lima, ambil lima. Yang hijau kan sana. Boleh, boleh, boleh. Apa dong? Iya, dah. Terus, malah namaku. Terus? Ampun. Alon-alon, Mangku. Nyinahang pamargi yadnya iriki, Ida sampun masuéca pinaka pangrajeg karya setia ring Ida sesuunan ring Pucak Sangkuh. Artosnyané Ida sesuunan ring Pucak Manik, mulan kapatutan Ida iriki ngaksi sakaluiran pamargi riantukan kabaos kénten. Mapaiketan sareng daging-daging purana sané sampun kasurat lan kasumanggem. Nika manten sané sida uningayang titiang, malih pisan, aksamayang pisan. Titiang murunan angga nganggana prajuru ageng drué, majeng ring désa pangarep titiang 66, majeng ring krama désa adat, sajangkepnyané wénten seka-seka ring soron désa adat, titiang nunas agung pangampura, riantukan wénten pamargi sané sampun kasumanggeman sakéwanten wewehan titiang mangkin. Ngaturang parama suksma majeng ring jero bendésa utawi prabekel niki petang. Taler jero mangku, angga pecalang, angga segogong, taler panjak ida sareng sami sampun nagingin napi sané kapiarsa titiang saking niki ring Banjar Adat Samuan Kawar. Dumugi Ratu Dané sareng sami titiang ring jagat Samuan, taler Ratu Dané saking jagat Petang, prasida masikian utawi ring sekalané titiang sareng jagat Petang dumugi nyancan nyangkang nincap pasemetonan titiang iriki. Diaturkan pamargi, sami-sami metu saking rerasan, metu saking mis. Apa malih titiang mawali malih pisan matur dari sesepuh dalem nunas pangaksama, pangaksama atau pangampura nunas titiang. Diaturkan titiang iwau natakan raos sang Juru Canang Guih, mangdane ida wetani dalem taler nyangkepin minakadi napak pertiwi. Artonyane setiap tulisir pucangane Ratu Dalem Gunung saking Wikunti ngadeg iriki, Ratu Masayu ngadeg iriki, nglantur sang juru sadek titiang, pemangku pagenda tunas lungsur titiang. Nenten mabusana saking manten naging minakadi napak pertiwi duwe. Tunas titiang pemangku mangdane niten pamargi setia ririka tunas lungsur titiang riantuk maparikat sareng upakara sane kabaos riwus ngawit lan riwus nguntat sane kabaos pamargi sane kabaos napak pertiwi pastika janten wenten sane kabaos upakara sane jagi katur. Yen sida antuk niten genah duwe lungsur titiang mangdane sang pamundut mangda wenten iriki. Mangkin titiang nunas pemangku pagenda nunas nglungsur mangdane sayaga nyangkepen sekolah palih yadnya iriki. Lungsur titiang aji pinaka pemangku pagenda sayaga ritatkala wenten pamargi pinunas mangdane nyregepin utawi nyangkep pamargi napak pertiwi iring Ida Sesuunan Ratu Niang Betari Durga ring Kahyangan Dalem Jabu Pekan. Niki ungkur malih kidik, yen mrasidang sami-sami mangda ngaksi, niki sesuunan titiang, nema mundut. Ungkur malih kidik, mangda prasida wenten galah Ida Betari Dalem jagi nyangkepin sekolah palih yadnya sane katur ring Brahma Prajapati niki ring jagat Saman. Tunas unsur titiang taler ring Rama Yowana mangdané sayaga ngabih Ida Sesuunan Ratu Ageng, Sang Déwi Kunti, Ratu Lingsir, Ratu Masayu, ritatkala ngaksi Ida Betari Durga, Betari Dalem, jagi maripurnayang yadnya sané katur iriki. Lungsur titiang wénten ngabih ring suang-suangnyané. Om